UN General Assembly-ni gital Memorial Wall-ko rikna resolution-ko ra·gatanina Prime Minister Narendra Modi kusi ong·aniko parakata. Social Welfare Minister Paul Lyngdoh a·dokni dingtang dingtang torom dilgiparangko gronge, pekgipa ringanirangko jakkalani batrikengani bidingo agangrikanga. Meghalaya East Jaintia Hills-ni Sonapur Tunnel-o a·a rongdape rama champengatako man·a. Meghalayao gital rokomni ke·cholko sandie man·a. Da·o chu·gimikgipa koborangni re·angskana. Tom·tomanina kam ka·giparang jemangan an·ching baksa dongjaha uamangko mande ra·na gital Memorial Wall-ko rikna UN General Assembly resolution-ko ra·gataha. Iana Prime Minister Narendra Modi kusi ong·aniko parakataha. Resolution-na da·o dipet 190 co-sponsorship-ko man·soaha. Ian dal·bea dakchakani ong·a ine PM Modi Twitter-o parakataha. Social Welfare Minister Paul Lyngdoh a·dokni dingtang dingtang toromko ja·rikenggipa dilgiparang baksa tom·angaha aro a·doko pekgipa ringanirangko jakkalani batrikengani bidingo iako maidake champengna man·gen iani bidingo kam ka·na chanchibe walangaha. Meeting matchotao kobor ra·timgiparang baksa grikmitingo Paul Lyngdoh indine aganaha. Counselling aro awareness program-ko bariatna nanggen, indakachi pekgipa ringaniko jakkalaniko champengna man·gen. Uandake drugs awareness program-rangko ra·gatna gita crore 10 tangkako jakkalanggen ineba Minister Paul Lyngdoh aganangaha. Meghalaya Police-ni kobor uiatani gita East Jaintia Hills, Sonapur Tunnel-o a·a rongdapa a·selko nikna man·taiaha, jeni a·sel National Highway 6-ni rama champengatako man·aha. Ramako rongtalatna joton ka·enga, indake tunnel-ko tal·aken traffic-na kuliatgen, ine Meghalaya Police aganataha. Rasong gnange a·sel ong·ao darangba jokomba sakgnang man·a dongja. Ia bridge ba jal·angara Meghalaya, Assam, Mizoram, Tripura aro Manipurni mitam bakrangko nangdimatgipa ong·a. West Khasi Hills District-ni Songdamsao adita sak bilsi 10-ko gijagiparangko kal·akani gimin suk ong·tokjae jegalenba Dorbar Shnong rally-ko ong·ataha. Aro dos dakgipani kosako ja·ku de·china gita dabiangaha. Songni manderang, skul bi·sarang, chadambe Buchuma Budepa, Khasi Student Union ba KSU, Hynniewtrep Youth Council Front-ni member-rang rally-o bak ra·angtokaha. Indake North East Network Shillong-ni dilgipa saksa, jinma tom·dakgiparangna agan prakatengon, ma·gipa pagiparangko bi·sarangna somaiko on·e uamangni chagronggipa neng·nikarangko sing·e tale ra·enba aro uie ra·china gita didiangaha. Sorkari a·songni tribal manderangni namgnina aditan ja·ku de·anirangko a·bachengaha. Mongsongbate tribal manderangna namgipa education, healthcare facility-ko ba uandakgiparangko on·na kam ka·enga ine Tribal Affair-ni ma·mong Minister Arjun Munda aganaha. Bilsi 3-ni gisepon Pradhan Mantri Particularly Vulnerable Tribal Groups Development Mission-ni gita crore 15,000 tangkako jakkalgen. Ian songadam jolrangona rongtalgipa chi ringani, rongtal an·talani, education, rama, telecom connectivity ba uandakgiparangko sokatgen. A·songo 1,12,000 tribal manderangni a·kanggipa songrang donga. Indake sorkari dam 36,000 songrangko model village ong·atna nisanko donenga. Uandake tribal manderangni education-ko namdapatna sak 38,000 teacher-rangko ba skigiparangko ra·na gita parakataha ineba minister uiataha. Assam sorkari Guwahati Railway Station-o gnigipa entry point-ko rikna aro Inland Water Transport ba IWT vessels-na high speed diesel-ko on·angna miksonganio North East Frontier Railway ba NFR aro Numaligarh Refinery Limited ba NRL baksa Memorandum of Understanding ba MOU-ko soi ka·angaha. Minggni MOU-rangkon Janata Bhawan-o Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani dongpaanio soi ka·aha. Railway baksa soi ka·gipa MOU-ni gita Assam State Transport Corporation ba ASTC aro NF Railway Guwahati Railway Station-na gnigipa entry point-ko rikna a·ako on·na agreement-ko soi ka·aha. Researcher ba sandianiko dakgiparang Meghalaya-o grong ro·gipa rokomsa ke·chil ba beetle-ko man·aha. North Eastern Regional Centre Geological Survey of India-ni Assistant Geologist Amit Rana aro Nagaland University-ni Geology Department-ni Lobino Moje uamang sandie ia gital rokomni ke·chilko sandie man·aha. Jekon Oplatisura minggipa ke·chilni rokom ong·a ine aganaha. Arunachal Pradesh-ni Chief Minister Arunachal Police-ni Arun Pol application-ko parakataha aro APP Awareness Generation Vehicle-ko Itanagar Civil Secretariat-oni a·bachengate on·aha. Arun Pol application ramram manderangna maming neng·nikagri police station-ona re·anggijan badi ka·na man·gen. Unbaksana ia app-ni gita police-oniko dingtang dingtang clearance certificate ba uandakgiparangko ra·na man·gen ine Home Minister Bamang Felix talate on·aha. Uandake Chief Minister Pema Khandu a·dok sorkario kam ka·giparangna e-vigilance app-koba parakate on·angaha ineba Home Minister uiataha. Dubai-ni Consulate General of India, Skyline University and Sport Council Sharjah baksa Robibar salo chang·skugipa International Day of Yoga-ko manianggen. Jeon sak 5000 manderang Dubai aro Northern Emirates-oni bak ra·angtoken. Ia event-ko ong·atani miksonganiara yoga ranta ka·aniko a·gilsak gimikona gipatna miksongani ong·a. Uandake event-ko Skyline University Sharjah campus-o ong·atanggen. India ia bilsi skanggipa changna Annecy International Animation Festival ba AIAF-o bak ra·anggen, jekon France-o ong·atenga. Indian delegation-ko Information and Broadcasting-ni Secretary Apurva Chandra dilanggen, unbaksa animation industry-oni niksenggiparang adita sak manderang re·angpagen. Indake uamang India-o tarigipa animation aro VFX content-rangko a·gilsakni audience-rangna parakate ba mesokate on·anggen. Niatgenchimode India VFX aro animation content-o namen tang·doaha. Bharatiya Janata Party ba BJP re·baenggipa 2024 bilsini general election-o Meghalaya-oni ge·gni Lok Sabha seat-on susana miksongenga. Meghalaya BJP dilgipa aro a·dok minister AL Hek kobor ra·timgiparang baksa agangrikmitingo BJP Meghalaya-o Shillong aro Turani ge·gni seat-on susagen ine aganataha. Da·alni koborrang iano matchota, knusum plakon mitela.